Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Анатолий Добряков. Техникумъёсы экзаменъёс сётытэк. Таӵе воштӥськонъёслы луонлык сётӥз дышетонъя выль кат. Табере шор ӧнер сётон учреждениосын, техникумъёсын, колледжъёсын тодон-валан басьтон понна приёмной комиссие школаез йылпумъям сярысь аттестат гинэ ваёно луоз. Мар малпало воштӥськонъёс сярысь Асан техникумысь студентъёс но дышетӥсьёс, таяз адӟытонамы. Дмитрий Замятин музъем но ваньбур кусыпъёсъя ӧнерчи луоз, пияш туэ диплом басьтоз. Техникуме пырыны школаын дышетскыкуз ик малпаз, но ӧнерез малпамезъя ӧз пӧрмы. Мон, по идее, мукетсэ быръи вал, строительныез. А отын адямиез ӧз люкаськы, и мне пришлось земельный перевестись. И вот табере татын ик дышетско ни. Лэсьтӥськисьёсын ӵош трос аръёссэ ни уг люкасько агрономлы, зоотехниклы, электриклы дышетскыны мылкыд карись егитъёс. Зоотехникъёсты дышетон кабинетысь ужан материалъёс ваньмыз нимысьтыз висъетын интыямын. Пыдо-животэз рос-прос тодон юрттӥсь лысьӧмъёс, пуштырлыкез возьматӥсь суредъёс, микроскопъёс — ваньмыз тунгон улын. Мы всё это прибрали, чтобы это никак, потому что ведь потом приобретать-то надеемся, что ещё зоотехника будем учить, поэтому это всё прибрали. Зоотехникъёс но агрономъёс куинь-ньыль арзэ уг люкасько ни ке, электрикъёс но лэсьтӥськисьёс техникум понна выль ӧнер. Та группаосты нимысьтыз ужан рынокез чакласа кылдытӥзы. Озьы но егитъёсты люканы ӧз быгатэ. Гуртын ми асьмеос но улӥськомы. Адямиослы же городэ мынэмзы потэ но, пиослы же соослы город кыске соосты. Соос пока уг валало, что татын, ну, шыпыт, в принципе, вот соблазнов столько нету, да, ведь шуиськом но ӟучен ке. Азьвыл аръёсы капчиен люканы быгато вал автомеханикъёсты но механикъёсты. Одӥг инты понна вожвылъяськизы кык-куинь мурт. Табере татчы но конкурс ӧвӧл. Быдэн одӥг группа гинэ люкаське, со но шуген. Но югдур экзаменъёслэсь куштӥськыса но ӧз воштӥськы, шуо техникумысь дышетӥсьёс. Уго та дырлы но школаын нылъёслы дышетскем нылъёс но пиос собеседование пыр гинэ ортчо. Мукетъёсыз математикая но ӟуч кылъя контрольной экзаменационной уж гожто. Школаосысь тоже нылпиос лябесь лыкто. И, то есть, ми валаськом сое, и басьтӥськом уж всё равно дышетскыны-то. Соин ӵош тросэз али дышетскись студентъёс но дышетӥсьёс пырон экзаменъёслэсь куштӥськонлы пумит. Всё равно контрольныйёс кулэ кадь итым, соостэк. Олокинэз но татчы пыроз. А со контрольный возьматэ адямилэсь визьзэ. Вот, соин ик желательно мед адямиос пырозы. Ну, со мед луоз, со отменить мед ӧз каре контрольныйёс. Убрать планку экзаменов, не знаю, я считаю, что всё-таки какой-то тест должен быть обязательно. Протестировать ребёнка надо, и он будет просто дисциплинирован. Нош студентъёс тросгес луыны быгатозы одӥг учыре гинэ, вера кивалтӥсь. Техникум борды лякиськем бурмем малпан воштӥськиз ке. Многие думают, что, учась в сельской местности и непосредственно, значит, получая образование сельскохозяйственной специальности, думают, что работать нужно только в сельском хозяйстве. Я бы сейчас вопрос поставил по-другому. Можно работать, вернее, везде наши специальности востребованы, в том числе ребята могут работать в сельском хозяйстве. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын ужинты ӵектонъя ярмарка ортчоз. Со 8-тӥ март азьын нылкышноослы чакламын. Отчы Ижкарысь 20 предприятиос но огазеяськонъёс пыриськозы. Берло дыре соос тросгес менеджерлы, воспитательлы, эмчилы, фельдшерлы, вузкарисьлы кулэясько. Ярмарка ортчоз 13 часын. Таӵе адресъя: Ижкар, Дзержинской нимо ульча, 21-тӥ номеро юрт. Учкись азьын удмурт дӥськут. Пичи Пургаын удмурт дӥськутлы сӥзем фестиваль ортчиз. Со Татьяна Москвиналэн адӟытонэзлы йылпумъян луиз. Ӵапак солэн кичӧлтэмезъя но тыршемезъя та ужрад улонэ пыӵаз. Усточи удмурт дэремлэсь чеберлыксэ возьматӥз Пурга кенъёс пыр. Фестивале вуылӥз Юргис Алексеев. Пичи Пургаысь культура юртлэн сценаез пӧртэм сяськаё бусылы укша. Котькудӥз сяська — Пичи Пургае бызем удмурт нылкышно. Татьяна Москвина Пурга кенъёслэн дэремъёссы пыр вань удмуртъёслэсь дӥськутсэс возьматӥз. Та туж вашкала дэрем кылем мыным песянайлэн песянаезлэсь. Менток нимыз солэн. Таос но туж вашкала, солэн ик соос. Так. Дэремезлы 175 арес ини, а камзолэзлы мон уг тодӥськы. Вераме потэ, туж тунсыко дэремзы, туж тунсыко йырси пунэтзы. Стой. Вот, смотрите. Соослэн, пе, озьы нуллыны кулэ, сыӵе солэн камзолзы. Та дэреме лэсьтэмын Шаркан ёросысь Табани гуртысь 1870-тӥ арын вурем дӥсья, выльдэмын та, выль лэсьтэмын. Кельтэмын ваньмыз, кышетэз но, пужыез но, вуремез но, ваньмыз. кельтэмын со вакытлэсь. Арлыдо кышномуртлэн дэремез. Тросэз дэремъёс Татьяна Москвиналэн тыршеменыз выльдэмын. Усточи вуж дӥськутлэсь туссэ тӥятэк вашкалаос сямен лэсьтэ. Соин вылды солэсь вурем дӥськутсэ сцена вылын ӵем гинэ адӟыны луэ. Мон тодӥ, Татьяна Никитична удмурт костюмъёс, дэремъёс вуре шуыса. Мынам малпанэ вал, удмурт кункышет аслым сыӵе дэрем мед луоз шуыса. Мон со идеяме солы верай, и со кылзӥськиз мынэсьтым, вуриз, ну, ӵошен, марзэ ке тупатъям, и мон туж шумпотӥсько, таӵе дэремез нокинлэн но асьме республикаын ӧвӧл. Фестивале нокинэ кужмысь кысконо ӧз луы, кенъёс, тужгес но егитъёсыз, асьсэос вазиськизы. Нош со тужгес но валтӥсез, шуэ Татьяна Москвина. Азьланяз та улон вань, калык но, пиналыз но мед нуллоз кадь. И сыӵе шумпотӥсько, и кыкетӥ, куинетӥ, ньылетӥ дефиле вашкалазэ но возьматэм потэ, сатинэз но возьматэм потэ, но и кечато кышетъёс вашкала дыръя кызьы нуллӥзы. Но кин но, ой, со дукесэз уг дӥся, ой, со секыт шуыса, нокудзы но ӧз куаретэ, ваньзы со дукетэз яратыса нулло. Ну, сцена вылын, шуом, но, может, улонын куке но вурозы ай, кызьы мынам нылы нуллэ, Москваетӥ дукесъёсын ветлэ. Макем чебер удмурт дэрем, кыӵе со пӧртэм луэ на, кыӵе бадӟым узырлык со бордын. Ваньзэ сое тросэз асьсэ понна нырысьсэ усьтӥзы дыр. Ӵапак таӵе ужрадъёсысен кутске йӧскалык дӥськутэз гажан. Ӝоген, оло, удмурт дӥсен ветлӥсьёсты Ижкар урамъёсысь но адӟом. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын «Лоскутное покрывало» нимо книгаен тодматскон ортчоз. Солэн авторез Елизавета Камашева Кияса ёросысь Удьяди гуртын вордӥськемын. Вакытаз со Ижевск — Балезино сюрес лэсьтонын тыршиз, нюлэс дасям бордын ужаз, озьы ик колхозын. Туннэ но Елизавета Камашева туж мылокыдо ай. Аслаз книгаяз лыдӟисьёссэ пӧртэм турын-куаръёсын, эмъяськон амалъёсын тодматэ. Мунё кун театрысь артистъёс удмурт кылын выль спектакль дасяло. Нимаське со «Тӧл». Выжыкыллэн авторез но пуктӥсез Галина Лихацкая. Театрын удмурт кылын спектакль таиз ньылетӥез луоз. Удмурт но ӟуч мифъёсъя, калык выжыкылъёсъя дасям спектаклез адӟыны луоз 19-тӥ южтолэзе. Артистъёс удмурт возьматонэнызы ёросъёсы но вуылозы. Выжыкылмы милям туж йӧспӧртэм. Таӵе спектакльёсмы милям театрамы кемалась ӧй вал ни. Мунёосын туж быгатыса ужало. Пиналъёслы та выжыкылмы луоз туж пайдалыко. Со дышетэ ужаны, ӟечлыкез валаны, юрттэмез. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.